Wangalizi watukufu wahe La Voix du Peuple, nyi wandru ikao ndo mridungao, ikao nganya ikawaida ne mazoea ya uridunga pvanu Gare du Nord, hama nde haina mfumontsi. Si uka pvwadzima no Wakomori wadjihundrao pvondze, ili haina mdzima ndasi yadjitamke harumwa ye masuala mbali na mbali yadjiriyo pvontsi dju hatru ye makati ndanu wayo. Ngasi pvanu Gare du Nord, ili ridje rihadisi ndasi na Wakomori, micro-trottoir ikao haina mfumontsi. Si ukana ye anda ne kawaida ne wadjibu ya hudja ridjulize hau rionane ndasi na Wakomori wako djihundra pvanu. Djumwa le suala ilo, kapvatsi taraddudi harumwa ele suala ilo, ngamonao ele tengwe la Gare du Nord lihisa lifungu ndrondrondro, ye onwani ya leo inu ndo udja riuze masuala na majawabu. Djumwa wo mgamatilwa wahe waziri mzamani wahe ze habari za ndani, mengoni mwa ye otage ikao harengwa, haka ridjombo kana harengwa otage. Ye waziri mzamani wahe ze habari za ndani, Mohamed Daoudou, yadjikubali ya parwa Kiki. Sha wadjau nde manque ya ingérence ikao ngiyo na ye sirikali. Djumwa ye makafa madziro yaremao pvontsi dju ye makati yanu, apvo nge holiho ngasi pvanu Gare du Nord, tengwe djindji laho Wakomori ngwao pvanu, ngwadungao ye majadiliano yanu, ridjo onana ndasi na baadhwi ya madhwamana ikao ngwao pvanu. Ngaridjo upvuwa ye anda yaho mpango wahatru wa leo inu, badala ya ukana randisi usoni mwa wazee, baada ya ukana randisi usoni mwa wazee, ngaridjo utsengelea ye mashababi, haswatan wadjihundrao pvanu Gare du Nord, mashababi ikao ngwaona zindji za utekeleza harumwa ye mada yahatru ya leo inu. Apvo nge ngaridjo watsaha rirenge dakika 2, eli haina mndru yadjitamke uliyo linu suala lahusu ye Komori. Apvo nge, wananyasi mlio pvanu, assalamu alaikum, ngaridjo kana nganyi harumwa mahadisi. Sha randzi ridje ridjuwe ze rai zahanyu nyi mashababi, hau kana nyi nde maudu yahe yontsi, kulawana ne hawa ya siasa yadjihundra pvontsi dju, nane mizingarwa ya dharura, haswatan, haina mndru ngudjo djitamka harumwa ye fikira yahe. Sha ridjo andza ridjuwe ye fikira yahaho, djumwa ze hawa iliyo pvontsi dju ye makati yanu, randzi ye hawa yahe ye mirwa madji idjiriyo, ye mauvaise gérance, ngapvo wo uwade, ngapvo wo mgamatilwa wa, ridjo andza ridjuwe pvaho, ngaridjo kana iyo ruhusa, naam. Mbe kudjo rongowa, parce que mimi ntsi kutsina rai harumwa zinu ngo barabara au zinu ngo barabara, zinu ngo barabara, marahaba mendji. Mwananyasi Mbaba Halidi, mwananyasi Mbaba Halidi, we shababi raiya Mkomori. Ye hawa ya siasa ilo pvontsi dju, haswatan ndo mgamatilwa wahe waziri mzamani wahe ze habari za pvondze. Kabla ya ukana hafanya ndro, hafanya nayi, eba umgamatilwa wa waziri Kiki, hagamatilwa ha haki, upviri kisharia, ye message ye mahakama yakandza ipveshe o Wakomori hindrini, ya ukana leo inu mndru yarendwa nayi, hau yakandza yarendwa nayi, yakandza yende shariani, yende yazishahidizize, yakandza ulwawa nde yagamatilwa, ila message hindrini yakandza ipveshelwa ye maraiya, mwananyasi Mbaba Halidi. Andani tsikandza niambiye, nisalimu Wakomori, nambe assalamu alaikum. Pvanu Wakomori mi tsila uziredjeza, harumwa mipango yahatru, harumwa mipango yahangu wami. Ya ukaya haina mndru ya amini Azali, ranyi mliyo leo. Ranyi mdjoka uka maudu, mdjoka uka daye. Wanu mdo tahadhari zo mfanyao, ze mbi mrendea nao handani, handani. Waka msiweze ka, Kiki yaka waziri wa Azali, naye hamsaidia mwe kampanyi. Aka porte-parole hata wahahe tsena. Nanga mwono za hundra. Zadjiriswa Kiki zinu, anu Kiki, yeye hakandza mkisha djurulwa. Hadjoka nga wandru wakaza wamtsaye, wamdjulu, waredje. Yeye nde yazingare mndru. Yaruha yende ya porte plainte. Yazingarwa waye, yafungwa. Apvo namwelewe e stratégie. Donc, zintsi ndrongo kaya, apvo zindrongo, e sirikali wakanazo, no mpango wakanuwo. Udaula mpango wa madaula kwa uzingare Sambi. Ili zamba kaya, tsiparo zamba hale ukaya, wazingara Sambi leo, maudu wadjo wazingara. Haina mndru ushangiriwa Azali mafitsi yafanyao yanu ra majeshi, ra majuge, mwono kaya, même majuge waka uhukumu Sambi, hawatowa pia. Mwono waka ushangiria ili Sambi yafungwa pia pia, hawarende naye pia. Azali n'a pas d'amis. C'est comme la France, la France n'a pas d'amis, mais la France a des intérêts. Donc, Azali n'a pas d'amis, Azali a des intérêts. Leo Kiki, hakandza yende yashitaki, harengwa hafungwa. Ngudjine shezi tsena uka pvanu. Pvanu renda na izi ntsi zoka zienshi. Kama wandru waka urema kotsi à l'époque, kati Sambi yafungwa, na pvala pia, wandru wa pia pvanu ngwaremao zinu zidjiriyo. Zo ridjwambia hata pvanu Gare du Nord pvanu kaya, zizihundrao Sambi leo, maudu ngazidjo mhundra. Kutsona ka o wandru waremao le kotsi bahari Kiki hafungwa, wao ndo wasaidiao Azali leo, haukana iyo nde jeu sa Azali yairumiao, yaukana pour faire oublier, pour faire passer, pour faire légaliser, ngwambo ukana o wandru waheri wanu makati yanu ngwafanyao propagande, yaukana pvanu djau, ani, kutsona ka wanu ngwapio, e pvanu Kiki hafungwa, hafungwa ha zindizo wa Komori wandzao, au pvanu namnadje? Wanu Azali wo mndru stratège. Ngamdjomwelezani namna. Azali ngudjo djalila, wake militaire yadje ohahe, yadjambe pvala militaire kadha, colonel Mandawe yadje pvanu kaukalia. Ula colonel yarohe, wadje mndru adjina ambe ka pvala ula kaukalia, ili ya umanipule, ili na majeshi na mndru adoriye mndru wahahe. Ile namna tsena yafanyao wandru wa sirikali, wo mndru stratège. Yo manipule wandru pia, ili na mndru adoka mwara na e mwananya. Donc, zinu za wandru wa Kiki wadjibiwao, au wabakaya pvala djau. Ena mndru na opinion hahe, sha, wandru watsi, ndizo kumsina wabakaya. Pvanu yangi wangamizo ntsi. Yo handani handani Azali, parce que yeye uko manipule wandru wao pia, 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 pia. Marahaba mendji mwananyasi Mbaba Halidi, ngadjo ngapvona wa Komori tsanu ngwao, mashababi ngwao pvanu. Apvo nge mwananyasi Dimeko, dakika mbili, ye waziri mzamani wahe ze habari za ndani, hagamatilwa ye makati yanu, na makafa mendji yalo pvo ntsi dju, djo andza ridjuwe ze rai zahanyu, haukana, leo inu ngapvo baadhwi ya wandru ngwaremao kotsi, bahari Kiki harengwa, na hunu hakandza yadjuruhilwa, yeye hakandza yarumiye mahakama malgré tout yaukana ye mahakama kayatsi, sha ula hakandza yadjuruhilwa, hende hagamatilwa. Ye fikira yaho, Djuma. Non, non, mi fikira yangu, ndani ndo tso lalika wandru wa, hena mndru kwandza, Mohamed Daoud Kiki. Ni na mwanashama we parti Orange. Yadja mwe marche lo maudu. République jusqu'à Stalingrad. Naam. Tude handani ritsahao. Bon. Mana wamrenga, wo ngwadjuwao, ka ule mndru wambisa waka humria. Wadjuo ze stratégie zao. Ka il est capable ya wa déranger, ya wambe c'est bon, wamrenge. Sha mdjo kana, karina pvatse mihono. Amu mniko nitamo karina pvatse mihono. Karina pvatse mihono nizo henda, leo ntsu yane. Ah, yo ntsu yane. Sha karina pvatse mihono, kamdjo wona. Kamna ka investiture. Zile mbapvi ndjo wambi. Marahaba mendji, mwananyasi Jamshidi, dakika ndzima, Djumwa ye hawa iliyo, nana ezidjiriyo harumwa iyo ntsi makati yanu, eba eze rai zahaho, en tant que mwana Mkomori, ngapvo wandru waremao kotsi, na pvanu mfa leo tsi nde mfa maudu. Mwananyasi Jamshidi, harumwa ye hawa iliyo, situation actuelle, randzi o mzingaro wa Kiki, no uwade ikao nguwo pvo ntsi dju, wadelesewa, e sirikali wadelese, sha ngwakuwao ze ntsuli, haulindia misanda, na hunu wa Komori ngwafao, upande wa mwananyasi Jamshidi. Ewa, marahaba, le kaulu kalitsi djindji. Wa Komori mtsilinde ka ngapvo wandru watsoka ulawa o mbinguni. Wasihe. Wadje wamlibéreni, kawana udja mndru iho. Eka ngamdjadjuha nyi mlo iho. Mwadjilibéré. Mwatowe taabu ko ngamwishiya, pvo mtsilinde mndru. Elewa. Kawana ula mndru mbinguni yadje. Namdjuhe, mtseze kabwa mbondzi. Ngwamba ukana ndanyi mlo manga na mwende. Pvanu rikare, ndukadolinda mndru, eka mndru ngukozo, kaurarilwa. Kadomba ka, amlindo wadje mndru, yadje mndru, yadje ya utowe. Elewa? Non, non. Mndru tsodjiwaniliya, ngokozo ndo ukozo. Apvantru, mimi hata ndjo do hudja iho hule. Elewa? Zo ndizo nakandza nambe, ntsina makaulu mendji ya wendjeza. Eni yararilwa ukozo, yo ule, yo ushemeza ba ngamkozo hadjitowa. Kawana udja mndru iho hadja mlibéreni mtsikiri mwadala. Marahaba mendji mwananyasi Jamshidi, hata ridjo wasilo wazee, ngaridjo tsingeleya, mwananyasi Nurdin Mbaye, mwananyasi Nurdin Mbaye, ngari ridjo andza ri dakika mbili, we raiya mshababi Mkomori, ikao actif harumwa e masuala linu, lasina masuala mayili mararu, radjo andza bese wa Komori riyatarajamu. Ndo mzingarwa wahe waziri mzamani, Mohamed Daoud Kiki, ikao hakahandza yadjuruhilwa, hakahandza yadjuruhilwa, hazingara mafudjari, wamdunga, wakahandza wamdjuruhi, handza harumie sharia malgré tout, ya ukana kapvatsi sharia, ho waswili, ho gendarmerie nda porter plainte contre tentative d'assassinat, hende hagamatilwa, harengwa. Sha wadjau, ngapvo wandru waremao kotsi, bahari Mohamed Daoud harengwa. Wadjau, ngapvo wandru wanikao Azali nafasi na nvuu, harumwa omrengo wa unu, ikao ngwadjuwao ye jeu ya Azali. Uritsantsau harumwa masuala mararu yao, juu ya vraiment la réalité harumwa le suala hili. Mwananyasi. Marahaba mendji na urenga ze ntosa nitoseo wa Komori ikao ndo warishiliyao. Niupveshe marahaba randzi unika shwabaha mada shinu nidjitekeleze harumwa mada ya tsanganyao ye daula ne zidjiriwo. Amrongo shwabaha shinu nipare wa Komori tsena usiku wa maudu, wake harumwa le gawo rilifanyao, ha namna ya maandamano, handza rishahiriso wa Komori, wake harumwa ze mbwana zinu rizifanyao. Uhusu ye masuala mayili mararu ikao ndo wanuzisa. Ngamfikiri ukaya pvwadjiri mapvotro harumwa ye mbotro zilio harumwa entsi yahatru, uhusu ye yezi ye namna inamlwao ni Assoumani Azali ne marengo yahahe. Rishiya ya ukaya Mohamed Daoud Kiki, pvwadjiri zitrendwa zamsababisha habali ya wandru yakawatuhumu. Hafanya ndrongoo kozo udjo ufanyishiha yakawabaliya wapvehe harumwa ibehewa la kijeshi, ukaya yende yapvehe mashtaka. Ezadjiri ngarirenga ukaya kazidjadungana. Kazidjadungana ha ukaya, eka mndru hapveha mndru ho mahakama pvosa wonesa uka ngapvo nusu ya adabu ne mikontsi yahe daula. Apvo randzi hapveha ye mashitaka yao, upande wahatru ngarirenga uka kedjabidi ke namna iyo. Sha, ngapvo hawa, ikao ngebidi heni mdzima wa siasa, iyo nde namna mimi nitalazuzo, heni mdzima wa siasa ngebidi adjirongoze. Ngodjo niruhusu, tsidjo fikiri uka pvo ntsudjibu le suala laho, ba ngamlibuo mbapvi. Ukaya wandru waishele uka ngapvo twabia zindji ndziro zidjiro harumwa entsi yahatru. E madhwamana ikao wazingiza Assoumani Azali, kapvatsi nge mdzima usubuti, hadjusa muhono hamba ukaya amziyo pvanu. Opvahanu ikao nde sirikali yendao, hau ze twabia zilo na le jeshi. Rizienshi harumwa mdji wa Mbeni ikao makati pvwadjiriwa zitrendwa za upeu iho, ngapvo madhwamana wa kisiasa wakaya pvo, mengoni mwao waziri ikao wahe ze habari za mali, kadjamba ngamdjivurwa, uka ze ndrongoo zadjiri zinu kazidjadungana na kisharia. Waziungu mhono. Leo Kiki wo pvahaya harumwa yezi, pvwadjiri mapvotro ye namna iyo. Upande wahangu ntsurema kotsa, uka ngamdjo ukaya, ezadjiri, ngazionesao wo mbwalambwa no upeu wahe yezi ya Assoumani Azali. Na pvo kena ukiri harumwa twabia hama ndizo, be kwatsi kaulaumu Mohamed Daoud Kiki ze twabia kanizo djana pvo yaka waziri, sha tsina udjua leo ndje nireme kotsi ya wandru ikao ngwakazao e daula, ngwaikazao karo, au kapvo ekati zifanya, apvo tsinike mwana wa Assoumani Azali uka ze ndrongoo azifanyao, harumwa le behewa la gendarmerie uka ngizo ndjema, ngamwesheleo zafanyiwa Daudu, leo zidja zifanyishiwa Mohamed Daoud Kiki, juzi humkinisha maudu zitrendwa zinu, nidje nifanyishiwa zo maudu. Apvo tsina udjua ngami harumwa mbwana ntsaho daula haki, niwanao, nioneka ngapvo raiya yakaziwa karo, be kwa mndru ikao ntsuwanyisa sawa fikira za kisiasa sawa naye, sha twabia hama ndizo tsina udjua nzireme kotsi, izo nde namna koni. Amrengo mada ya pvili, ukaya, e mndru ngudjo elewadje, eka leo mimi raiya, ngamina ndrongoo kotsi zituhumu ka zo mbi, tsizingara mwidza utsibali ya mndru kadha uka hakandza nirende naye, tsimbeha, tsende tsirengwa ka mimi tsifungwa, e yapvo, ngamruhusuo wasa wafanye zitrendwa hama ndizo. Ngamfikiri ukaya, opvahanu ikao ambwese Kiki hapvewa, harumia la picha ukaya pvanu tsika waziri harumwa entsi inu, randzi ngena ndrongoo ko nguziono ka ngazendo na inga mzibaliyo na zilipvise, sha pvala hadiwaza ukaya ze twabia za Azali ko wakandena idjana, no wana hahe, izo zotsoka kinyume, ambwese izo zende zimnasa, ukaya ambwese eka harantsi wandru wadjindo wambaliya, ambwese kadjadjo kaha, hapvehwa ho magobani, iyo nde namna mimi ndjibu ha mwando, le suala laho ikao ndo wanuzisa. Harumwa suala hama ndalilo, hama nde namna ikao riziono. O wandru waremao le kotsi leo. Wandru waremao le kotsi leo, harumwa masuala hama ndayanu. Wanu wandru wandzao yentsi, au wanu wendao, wanu wandru wendao en faveur ya Azali. Suala la pvili, mada ya pvili. Ye message ye mahakama ya Komori wakahandza waipveshe ye maraiya. Djumwa haina raiya udjo rendwa nayi, haudjo hibiwa, haudjo uparsizwa, hangamiziziwe mwana, haudjo uliliwa. Badala ukana mrenda shitaki ya hure haki. Ye message ya arrestation ya Kiki ila apvo yakandza ya ulawa, yenda ya arrêtewa yeye, e mahakama kandza wambiye maraiya hindri. Ye hatwari djuko uka pvanu, haukana ntsu amini kana maudu ngapvo raiya udjo kana dawa yahe, haudjo ulawa, haudjo, yo djamba mda shitaki. E message waelewa henda mwisho. Hali nindi le suala la husu e mahaba ya wandru ikao ngwaremao, hau ngwatala zuzu ze ndrongoo ko zifanywa Kiki. Ntsina ukomea ye mahaba ya wakomori hama ndami ya uka ngwandzao entsi hau katsu yandza, mfikiri ka ngwayandzao hama ndasi. Ama hama humkinisha ka ngwaona mabanguzi ya hau ndaona Kiki wabihanya ye mbwana. Haukaya leo ihundri haukaya Kiki nge mengoni mwa wandru ko ngwambao uka ngwawanao ndaona Azali, wo usiu wa wakomori wendji holiho nde mabanguzi yalo harumwa entsi, itsongezo wandru wabihanya, ngozidjuo ukaya heni mndru eka tsoshinda yatala zuzu siasa, hau yakane djirima ya kidaula, yarenga ukaya pvanu tsamba ngamwaniliyo haki na haki nde yatrende. Eya, ntsuwana na mwanadamu fulani, ngamwanilwe daula hangu ike ya kihaki. Apvo heni wakati ikao ngo amini ukaya ye mahakama yadjitekeleza namna ikao, ngendao kinyume ne haki, ngebidi uzireme. Iyo nde mada ya mwando ye namna na izingara. Harumwa ye mada ya pvili apvo se ngodjo neshelezeza, ukamba pvo se hunu tsangaziza masuala mayili sandzi. Nde hatwari iliyo, hau ye message ye mahakama wakandza wapveshe maraya, djumwa maudu ye raya udjorendwa nayi. Le suala ngozidjo ko wa Komoro udjimlifu hau kwatsu amini mahakama yahatru ngasina zaidi ya muda mwindji, izo tsi ndezi washangazao. Mahakama ngwapvehao hutuba hindri, wawe nusu ngwapvehao hutuba itsodungana ne mikontsi ya kisharia. Hauka ngozidjuo ukaya, wao ndo wahalalisha ze twabia shiwi na djana zifanyiwao, za heni wakati ikao e mikontsi ya daula yahatru ngerwarilwao. Eza hundra haki mba pvale, ze voti zihibwao. Apvo leo ntsu amini ukaya e mkomori ngudjo kaudjambe uka haka ulinda, e mahakama yaripveshele hutuba ndjema. Ngapvo zadja zilo kinyume ko ngebidi rizizingare. Wamba ukaya Kiki wa imndru ko hafanya hazi ya kidaula ndenao, leo wadja wamrende hama na motro mtiti namna wamwendesao. Yo mada ya mwando. Mada ya pvili ngamwizingaro ya ukaya heni wakati wandru ko wa karibu na Azali, warendwa unayi na madharau, no kapvatsi mndru subuti hadjusa omhono hamba tsi djau. Tsika, yani mana ko tsiwoneso mfano waheza Mbeni ukaya, ngapvo waziri yazalwa harumwa le bavu ilo kadja subuti hamba tsi djau. Leo Sufa Djihadi, ikao wandru ngwarenga ukaya Azali hamtukuza. Ngebidi uyanyenyekeye, kwa usoni mwe mwana Azali ze ndrongoo ko hazirende shemedji wahe Kiki. Hauka pvanga mzirengo e kinduhuze. Mdjuma wakati djibu e kidaula, ngapvo masuala ya kinduhuze uka heni wakati, ngapvwadjiri uzitrendwa za peu, za urenda wandru tsi hindru, za uwarwaria, na utsaha wandru ikao ngwaona daraja, wanyenyekeye. Leo Sufa Djihadi ngunyenyekeyo, djapvo madhwamana wasa wapvira wanyenyekeye wakati ko ye midji yahawo ikautilwa damu. Yo nde namna nienshiu ye hawa ndziro ikao nde iliyo. Ngasina wananyasi rilo ndasi nao pvanu, harumwa le tengo lahatru linu, ikao wohamba ndasi, nao ngwao pvanu haurumishiha ye daula, haurumishiha ye sirikali, haurenga hata ze adresse zahatru, so wandru rilo pvanu, hauwapvesheya haina ramba pvanu, na haina zidjiriyo pvanu, ngwaparao o wandru hao walo yapvo, wawanikao. Bon, kwatsurishangaza haukana ngaridjuwa ukana si muumini. E risala wadjwandza upveshe wandru wa sirikali. Tsi ndao rilo ndasi nao pvanu rwadjuwao. Ndo wandru wa sirikali, djumwa ye namna wamba ukana pvanu ngwaona ma agents secrets pvanu, na haba hata mbi mhada mndru nge daba mwamba mwadala kwatsudjura. Suala muhimu waliuzisa ngamlitoleo mfano wa Komori waone. Naam. Tsipveshewa mandzishi pvanu tsi hale ya barua razandziha ndraru, ripvehao heze tabu zahundrao e shiwandza shahatru sha ndrege shiliyo Hahaya. Ikao ripvesheya randzi ASECNA, Ethiopia Airlines na wasaya. Bahi tsihundru mtrangazadji ufanyao hazi Al Watwan hadjiliya mndru karibu nami, wamba ukaya ngamwandzo mziye ze avion zidodja hunu, ngutsi ngopvuwa. Mimi tsandza ndjuwe, ye barua yahangu inu nayandziha hayiparisa ndahu, apvo ndapvaka ngwambo ndrongoo za husu mafitina warizingiza pvanu. Hamba mimi nuhwambiyao, nde mwana mao Omar Mirani, nde unambiyo, ntsudjuwa ndo pve yambesheya. Apvo mwandzo nihonese ukaya, apvo rifanya hazi pvanu, ngapvo nusu pvanu waitria mihono, sha pvo isa nge zirengwao zelipvisiwa hula. Zitsongezo wana zibaraka wa Assoumani Azali, walo iho, ya uka warenge kwa ngwandzo warifanye msomo. Amfikiri ukaya ngwahini we daula. Ngapvo ndrongoo ya uka ngwahini udaula, ngwahini owananyao, ngwasuhulisha ukaya wanadamu ikao ngwarendao haku, ngwarirendao nayi uka ritsipvone. Hauka ngofikiri ukaya, wakati udjitoleyao, uwaniliye ntsi. Wakati wandru wendji wadjitoleyao, wawaniliye ntsi. Kutsulipvwa mba hindru. Ngofikiri ukaya ngofanya mzaha, kutsufanya mzaha. Kudjo handze ntsi yaho yenshi sawa na ntsi nyindrwadji. Amfikiri ukaya wo wade mdziro. Ya ukaya eka mndru ngunikiwa wana zipvande wa ndrongoo yo bavuni, yende kinyume ne mahutadji yo mshindzi yaho wa Komori. Na izo ndizo riwaniliyao. Pvanu uhundra uwaziri mbali, uhulipvwa mshahara mbali. Sha ye ntsi ya mndru, ukaya hini wakati yo nde bera murirumiyao rike mtsini mwa wandru. Ngamfikiri ukaya lo suala ikao ngebidi ulirongoze wananyasi pvanu piya, ukaya mndru djuwa hakana na mndru hamrongoa, sha ngapvo faida nkuu. Na ze faida nkuu nde ntsi yahatru. Karitsu warongoze, wakana ngara wadjuwao, ili mhada mndru yadodjuwa, ya ukana pvala mhada yala wakati daba, sha pvanu ngasi pvanu ndasi nao ngaro wadjuwao, sha ngaro wangaliyao namna indrwadjina. Marahaba. Mzatru Ismaila Baduru, ngaona mrongo, harumwa ye micro-trottoir yahatru, djumwa ye hawa, iliyo pvo ntsi djema kati yanu, haswatan, omwarete wa Mohamed Daoud Djibala parwa Kiki, hula wana wadjau, wananyasi, owade mdziro ulio harumwa iyo ntsi ikao ye sirikali wadelese, wanadamu wendji ngwafao, sha hama mndru nguono, yokana siasa ya terreur nde iliyo pvo ntsi dju, e silence iliyo pvo ntsi dju, e silence iliyo ne marayi harumwa suala mandani inu, omgamatilwa wa Mohamed Daoud Kiki, ngoniko thamani, mze wa. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ngaridjo mtrendera mbe, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rambe ngaribushiriyao wandru walo harumwa lesiwa la Ngazidja, na lesiwa la Mwali, na Ndzuwani, na Maore, heli pvanu pvalo Muislamu, ngarimbushiriyao unono na afia, na bahati nkuu, inshallah. Kabla pvili ridjibu le suala lahaho. Na ritrende rambe upande wa Mohamed Daoud Kiki, rionese ukaya Mohamed Daoud Kiki haka harumwa yezi ya Azali, ye magama Azali ya yatimba ye maha yapvira, 5 ans. Mohamed Daoud Kiki haka ministre de l'Intérieur, haka udéfendre sirikali ya Azali ne ze intérêts zahayo. Yende mwendo wakati yeye hadjirendre compte, haono uka Komori ngayangamiyao. Usilamu, ye mila na ntsi, ye sheo, ze nasaba, o mkopvadzima, Mohamed Daoud Kiki hadjiretire, ngwambo haredjei oharumwa wananya, ili yaredjeze e sharafa shaho wa Komori, nande mila na ntsi, nande dini, nande mkopvadzima, nande sheo ne mastehi. Yapvo esha bidi sisi apvasa. Holiho ngasina djahazi, lendo lazame, idjo bidi sisi, risituhumu mndru. Haina mndru ikao nge tayari ya udja rike pvadzima naye, no idjahazi inu itizame, ikabidi rike pvadzima naye. Yapvo ngarionao hama e jeunesse ilo Ulaya, e notabilité ilo pvondze oharumwa e dunia kamili. Uyo Mohamed Daoud Kiki oharumwa ze voti zila, haka candidat. Haonesa izo yadjofanya. Hende Ndzuwani, hafanya mobilisation ila, haonese zi images zila. Harudi haonesa uka eni pvabalwa ngudjo pvabuwa, neni pvadjobulwa ngudjo ndjia. Yapvo nge bidi yo rionese uaminifu wo riutrendeze, rimuhimilie, au rihimilie wananya hama ndaye, sharti tauwe droite gauche, ukaya woyi droite woyi gauche. O muhimu rilo nuwo ndo ukari usa Azali. O muhimu rilo nuwo ndo ukari towe Belo harumwa yezi. O muhimu rilo nuwo ndo ukari towe Msaidiyo harumwa yezi. O muhimu rilo nuwo ndo ukari towe ya famiyi ya Azali no wandzani waho harumwa yezi. Ngeri djeri ratsunguwe, endo pviye pilote, udjoka uribelia avion inu. Hauka ika rido tuhumu fulani na fulani, yapvo djahazi kena uwayi. Epvenge yapvo ridjo tafadhwali wandru walo harumwa emasiwa yo Mali. Ridjo tafadhwali wandru walo harumwa lesiwa la Ngazidja. Wamshangiriye Kiki, rimobilize, rimobilize wandru wahahe. Ra mwanamme, ra mwanamshe, ritsifanya retard hakuwo kapvanu Azali nguri lauzo. Azali nguri lauzo, hama shahula shendza mnyo, hama shahula shiwa wao, haina mndru ulizo ntsi, Azali ngu mnyeho, ilo wabaki, watsilize ntsi. Iyo nde mana wandru wanu pia watrilwa prison, ilo wabaki, watsidjwenda prison. Neni wandzo yadje yarume leo, eni wandzo yadje yarume maudu naonehe leo, sheni tsidjoneha leo, yatsionehe maudu. Ngarengao Kiki, ba haka ndaye nao, wakaudjua siri zindji, waika tunandza rimtowe, rimuhentsi pvondze, mkinisha siri zindji zahatru zidube pvondze. Izo ndizo wandru wanokwafanya stratégie, wamgamata. Naam, mze Hadji, journaliste ikao ngari ubushirilia wa unono na afia na bahati ndjema, Mngu yadjaanlie rike pvadzima nawe, rirenge ze avion zilo Ulaya pvanu hwenda Komori razi nele Sambe, inshallah. Ngarihambiao ukaya ila ketsi bure. Ila ketsi bure, ila menace. Randzi ndo wakati waho mpira, randzi nde ze 2 jours zahe jeunesse. Imana uka eni mndru andoliza ntsi ngutso tula mzingo hanywanyi, wandru watsi. Imana uka eni mndru andoliza ntsi ngufungwa. Ngwaona uka kwatsina haki, ila nde mana wandzo waterroriser wanadamu, hamme hamshe. Ili pvatsidjoka mndru udjorongowa. Iyo nde mana ikao, rirongowa nkado zindji, ramba nkado zindji. Kapvana ula wandru Rusi, kapvana ula wandru Farantsa, kapvana ula wandru harumwa monde arabe, kapvana ula wandru harumwa ze pays africains wadje wahuye Komori. Wadjo huye ya Komori, ndo wa Komori wao, wao. Apvo ngarambia lao ukaya, re mafundi, re notabilité, re majeunes, ro watsusoma, ro wasoma, re ulo diplômé, re utsi diplômé, re ulo na nvuu djo shinda afanye hazi, na rike pvadzima sontsi ritsilinde le 26. Haina wandru na wabaki harumwa préfecture yahao, ngarizambao ndro, haina wandru na wabaki harumwa préfecture yahao, uka Azali na Msaidie na Belu, kwatsina magari ya ushinda wapveye lesiwa la Ngazidja, la même jour, la même heure. Sha eka eni wandru wabaki harumwa préfecture yahao, watsimbi magama, wasisimiri à partir ya minuit jusqu'à 5 heures du matin. Pendant une semaine, Azali ngudjo négocier, au ngudjo ndzahi. Ze ambassade zilo Moroni, ze consulat zilo Moroni, ngwadjo upara, ze ntsi zilo pvondze, wambiye uka Komori ibushe, e ngarifanyao dje, na mi ngamwambiyo nukaya. Eka kamdja bouger. Azali hapviri le 26, apvo ngando ratimizi, ngando ra perdre 30 ans, djumwa yahe 48 ans ra perdre, pvenge ngariparao hadji kuu, ye jeunesse, hamme, hamshe, hamu, hamtiti, heni mndru ikao ngukozo, ho ukafiri wandjia pvo ntsi dju, ho udhwalimu wandjia pvo ntsi dju, leo wamba ngwadjo ba ye swala, leo ngwabao ye adane mila, wakati kao kwadjifanya. Na rimobilize wandru walo Shezani, nembo kuna mbaki Shezani. Wandru walo Mitsamihuli namdje Mitsamihuli mdjini. Wandru walo harumwa Itsandraya namdje Ntsundjini na Hahaya. Wandru walo harumwa Hamahame namdje Mbeni. Wandru walo Dimani namdje Mtsangaju na Kwambani, mbaize ndziya izo. Randzi minuit hata 5 heures du matin, ya 6 heures du matin mdjo malahoni. Marahaba mendji, mzo watru pvo wadjitamka, baanda ya rika hula, rika udunga wa Komori, wa kabala, ngaridjo utsengelea wadjau, rishiye wadjau, ziraka izaho wa Komori, rimwambia na kana, ile tengwe ngilo pvanu, wandru wendji ngwa ielezao, mwananyasi madame nekao mzamba, udulo pvanu ngasi pvo tengweni, usiku wa leo wenu harumwa ye mada yahatru, hamwe micro-trottoir, masuala mayili muhimu. Ndo mkamatilwa wahe waziri mzamani, Mohamed Daoud, wa tibara paro hakiki. Ngasina msumnu ngre mwane malumbi, bila shaka. Sha wadjau, ndo mkiswa mdziro, harumwa le kafa dziro, la rema iyo ntsi, randzi ye corona, hudja ye madji, rona ukana, ye sirikali sha wahafilisa investiture, sha kwadja mfilia, nele dzaha la hundra yentsi. Upande waho, e fikira huloni. Handani ngam halo wo msiba ripartager douleur yahe masiwa Komori. Ho wadeka wo ndo wasiwa masiwani, uravager wo e masiwa Komori wanantsi. Ni partager wadjau ne emiro wa madji ikao isihi ne zemvua ikao ngazi ranganyao e masiwa Komori. Nwambe uka ndasi nawo ngasi pvadzima, haina ze wahundrao ngasi pvadzima, baikwa ngasi hule, sha ngasi pvadzima ndasi nawo. Upande wa siasa ari mdru wa ngoma ozinwa ho ngomani. Wendji wafungwa, ne ezi, apvo ezi ngwadjao wema na wafunga, kapvatsi mdru ulo mdjeni, kapvatsi mdru aka mdjeni, sha upande uwo, amtsaho radhi kwezi Saidina Badrudin, tsina undjia le suala ilo, pour l'instant. Sha mdjo ndjia ze taabu ziremwa wa Komori, he maesha ikao ngo madziro, he maesha ikao ngo madziro, huso wa Ngazidja, au huso wa Komori wontsi pia. Heze taabu ikao ngwazionao, pvatso madji, pvatso mwenje, pvatso pare, hata ze avion ikao odo ribaliya hosi hano balo walo ula wo hudja, zizo djo kandza ziziye, hasababu yokaya, eze piste ngizo mbi. He maesha madziro ikao ngwaremao wa Komori, ondo muhimu ikao pour l'instant, ngori préoccupé wo harumwa e makati rilo nayo yanu. Na hombia Mnyezi Mngu eka Mngu apvendze Mnyezi Mngu yarinike amani harumwa yentsi ndo ritsahao. Hauka isho ndeshe ndo ndeshe le calme ikao e raisi wa daula ngwendo loni londe amani. Watru lazima rimdunge rambe ukaya nde amani eka Mngu apvendze. Amini kanga pvo amani djumwa izidjiriyo wontsi. Ka amani nde le makalima lazima huri yambe ukaya nde amani. Eka iyo na zitrendwa, izo zindrwa djina. Sha ngaronao amani ya ukana mdru adandza ulwawa ya djuruhilwa tole roho, yamba ukana ngamwendo mahakama nde na shtaki, ngamwendo polisi na shtaki, ola kandza ulwawa, nde arenga yafungwa, e wakahandza wauwe mdru, watolwa ngwadjendao, ngapvo amani yapvo, ngoromele kalima ilo. Iyo ndo pvande na kahandza ntawo ntsidjiye, sha mwana Mabadrudini, ngondo wentsa hadawa, yindrwa djina upande uwo. Sha ndja kandza ndje upande wa ukaya, wo upande wa siasa. Ikao, rizamba, ifasira amani hindri, uneleze. Rizamba ukaya ye daula, isunguha daula ya buliwa université ya zitswa ziruvu. Ikao mi uyamba ukaya nde université ya MM, yaani manipulation mensongère. Ikao itrendwa ne waziri wahatru, bwana Ahmed Msaidié, wande mwize ndrongo izo. Apvo nge, makalima ngapvo mendji, hauka ngamwono ngapvo wandru wahima hula wamba uka ngwadjo kahurwa mdru itswa, ndaye, waziri mzamani, rais Kiki, wamba ngwadjo humrwa hitswa, ngwadjo humdziha, donc, leo wamrenge, donc, ngarilindao, apvo si wasanga ndaule kaburi lahe labda, mbese labda, ndizo wazamba. Mtsuona, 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 sha kamtsuona, raidja ulao. Kasi harumwa amani. Marahaba mendji nde amani hata kulandura bil falak. Mwananyasi Hasani dakika ndzima. Ye mwandzani mdjana, nde arende ya andu imleo. Zabari, yezi ya kuna Azali Assoumani, yafanye choix, harumwa makandida watsanu, wafanye choix, warete Mohamed Abdou Kiki. Assalamu alaikum, bwana Mabadrudine. Bon, eka leo ndrongoo dja zila zimkinishiha ndizo rakawona. Kaya ladhima e sirikali pvao ngwadjimesureyo, ha? Waono kaya Kiki, mengoni mwe makandida watsanu, ikao hakau usaruha na urongowa na hwenda mbio na huzisa na hwamba tsi djao. Donc, apvo eka sirikali wafanye hali ila, ili washinde wapvuwe mbapvi ze nvuu zaho wandru ikao ngwaharayao, uka ze voti zila zipviri ha ndzia zitso za haki. Donc, apvo nge apvo eka wandru ngwandzo waziye ndrongoo wandru wandisa e makuhani ho zingara, ili waone e namna ikao nde situation yedjo kaya. Donc, wazingara Kiki, haukaya yende mwanadamu ikao haka mengoni mwa waka usoni, waka uharaya ze ndrongoo zinu. Wazingara Kiki haukana yende mengoni mwe makuhani, au wazingara Kiki, madama Kiki hakaye nao, haina zaka urendeha, ngwariyao eze siri zahao wakauzifanya, ngwariyao ezitrendwa zahao za kifudjari wazifanya, ngwariyao owidzi wakaujiri, hau ngwariyao ndrongoo zindji au sein ya gouvernement zitsudjorohwa pvondze, haukana e makandida wandru wadjina walo pvala pvandzu yahao, baishe ngapvo walo na mdungano ndawo ne sirikali, sha kwatsudjuwa ye ndrada. Sha ngwambo ye maha mitsanu Kiki hadungana ndaye no wandru wanu, sha kwatsongeza wamziye ndo wandru, au ndizo yalo nizo, waziri yao sudjo nda pvondze. Waka hamziya ha zinu rizionao, parce que pvanu sisi, halabu Komori, sisi tsodo angalia zila zimkinisha hao wakati ula. Sha eza pvira zo kazina tarehi, wandru kwado fikiri ezidjao wazidjoka udjadje. Sha wandru wotsoka djumwa utsohamba, zila ikao ndo wandru wazionao. Apvo nge eza wahafilisha ndizo, rirenge yezi, halafu baada yapvo, ngapvo mndru yadjuha yapvo, pvala kaidja ladhimu, yapvo izo ndizo waonao. Sha ntsuamini uka ngwafikiro futur hawe eza pvira. Ntsuamini. Marahaba mendji Zikwatru Hasani, yapvo nge ngaridjo unika dakika ye mze uliho hawaswili pvanu pvahe, e mhuu wahe le tengwe linu, mze Shafiu, ili pvahe yaeleze ze fikira zahahe, mze watru Shafiu, waziri mzamani, Mohamed Daoud Kiki, ikao nde yaka bras droit numéro 2, djana wahe yezi, e makati yanu, ngo magobani. Wo msomo wa kisiasa. Msomo wa kisiasa ikao urenge, harumwa ezilio, harumwa yentsi, si raona Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao owandru wakwandwa waona ye djana, waruma yezi, ndawo wao ndo wamfunga, raona Mohamed Daoud Kiki, maha mitsanu ndaye na Azali, owakandwa waona ye, harumwa yezi, kisiasa djana, wo ndo wamfunga leo, owandru wikao ndo wakaushangiria zezi, izo no wandru wao djana, wo ndo washangiria Azali leo, owandru wanu warendao nayi. Wo msomo wa kisiasa wa urenga harumwa le suala linu. Msomo wa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omsomo wahe siasa ya Komori wo mwangu. Tsi ndrongoo ya kutsokeza mndru apasuwe shihitswa. Ake siasa ya Komori ikantsi harumwa raisi bahi. Maministri narende nayi hata zontsi pia zotsoredjee raisi. Itsongeza pvawe maraisi, hena mndru ye uamrishe ze loho tswani yake hata paro fikiri, ndrongoo ikao ngizo bavuni. Apvo nge, eza undra Ahmed Abdallah Mohamed Sambi djana, eza undra Kiki leo, kapvatsi ndrongoo yapvo ya mastaajabu. Hauka Kiki harengwa leo, Djabar Razida harengwa djana. Hauka pvanu Azali ngedja mnamba. Kamnamba eka uzingara mba hindru. Eka lamhaya remi ndiyo mili ya zingara. Sha utrende hari omndru wo mdzima, halauze ka omndru ngodjo uzingarwa. Kakodja zingarwa, hatsengeleza mbapvi, hatsengeleza mbapvi ngadjora emindru yo mili hazingara. Apvo nge watrende, warenge owanazidjana waka Moroni, waka hamba tsi ndizo. Wandiso wafunga. Kwadjaona ndrongoo zabadiliha. Warenge Razida ndo hambwa porte-parole. Wamhafadhwi. Kapvatsi za badiliha. Kabla ya yapvo, warenge Ashmeti ya, epvanu wandru walaula pvala pvaula wandru. Walauza, wamundru ka, kapvatsi za badiliha. Leo, wakaudja warenge Kiki, maudu ngwadjorengwa, wararu wabaki, mana ngapvo ndzima usuzorenga. Sha wararu wabaki ngwadjoenda wengari, Kiki tsi hale pvanu. Almuradi le 30, ngwadjo hundri hapvondze wontsi pia. Uka ngaridjo hundri yo ka le 26, isa ipviri, yapvo nge ka le 26 ipviri, kapvatsi hila, kamdjudjuwa rudi mdo babu, amwambe zo mwandzao, sha zo rakahandza zidje. Apvo nge upande uwo kapvatsi mashakili, kapvatsi ndrongoo za ushangaza. Mimi eza nishangaza zo mbili halafu. Yapvo ntsi yatru yaundrwa ni baa. Baa la kolera, baa la mvua, baa la upepvo. Mwishiya ye balozi Mfarantsa karongowa juzi. Yahabili eka ngapvo wandru wadjo kubali warisaidiye. Eka mndru adungu ye hutuba ya balozi Mfarantsa kadjadhukuru hata sirikali ya Komori. Kadjadhukuru hata raisi Mkomori. Sha hadjifanya uka yeye raia wa ulemengu, ulo Komori, ya unoko wa Komori ngondroni ba, ngutsaha msaada wandru wasaidiye wa Komori, hapvo yaka kapvatsi sirikali. Ila tsi ndiyo ya ukana, omsaada watolwa ni Union Européenne harumwa ye Keneti, kodjenda, kodjarumisha harumwa wandru wa lazimu, sha wende mapvoshoni, ila tsi remana pvao watsudhukuru sirikali, hauka, wanu ukana watowa, e sirikali watru mapvoshoni, ngwambo kadjaka upvirile haizo. Yeye hakapvirile haizo, izo ndo pvanu wa Komori wandzo welewe. Uka sirikali wiyo kedjadjuwa yarongowa. Yahabili itsahe msaada harumwa emakungumanyo ya ulemengu, yahantsiwa harumwa makafa ya madalaila. Haukendri, omsaada wahe Keneti, kapvatsi hata robo ya mfumuni, yawaswili owandru ikao ndo ondro lubali. Balozi Mfarantsa hazamba ngasina zaidi ya mwaha wa nusu. Haukamba ukaya sirikali yaho, inu sirikali ya wedzi. Hamba hausiu ngarilo razirekebeshe kaza, pvatsi za badiliha. Leo, wandru wamba kwana usaidia robo wa uthumuni, idjo waswili sirikali ya Komori, he mabaya rile. Mndru ngona maesha hafilise sirikali yo makati yanu, tsi nde mabaya, tsi nde le dzaha lahundra i Komori, randzi ye madji, randzi zaidi ya wandru djana wafa he kolera, manki ya mbapvi hanu. Sha ha maesha hafilise sirikali, nde investiture, wadjifocaliser na uarrêter, na ubaya, na uziya, ba hata, djana, siku mhuu waho watrangazadji, waziya, ani, pour eux, esha wahafilisa nde investiture yahao, warenge ze mali badala ukana wasaidiye ma sinistrés, sha warenge ze mali ngwadjuma uhula wandru pvondze, no ili wadje harumwa ye investiture yahao. Upande wahanyu nyi maraiya. Ye message wakandza uipveshe maraiya, kabla ya sirikali, ile maraiya wadjikomeye, wamaruhe harumwa le suala ile wakana, badala wakana karitsina gouvernement, sha rudi tsena, hama karitsina maraiya, wakana pvo ukantsi, pvo uka maraiya ngapvo djoka madhwamana. Amfikiri uka leo raha karina udjuwa rilaumu maraiya. Hauka pvanu raiya ye udjuhe kanga pvo dhwamana. Leo, emadhwamana wahe opposition wadjitsambaza. Nasi ngaridjo uka kapvatsi madhwamana wa sirikali. Yapvo nge apvo ridjo amba uka e Komori ya leo, ketsina dhwamana. Hauka ketsina dhwamana wa opposition, ketsina dhwamana wa ntsi. Eka mndru katsina mndru wa humlela, mndru kadjilele. Mndru kanembi yadjilela. Wakati mndru udjilela, sha pvanu emndru kaudjilela, tsi ndena mndru. Ngono, hauka, yamba uka, eka mwana halelwa neze ndziya, ye ukana akili. Sha pvale tsuka hadjilele. Halelwa neze ndziya, hauka kadjakana mbaba na mdzadze udo mudza. Sha wala waka wenshi wona hemo ndziyani, wakamwokoza pvahe yeye yarekebeshe. Ile ne mana ambao uka mwana yalelwa heze ndziya. Sha mwana yeka dju utsodjitembeleya yondra akili yadjipange. Apvo nge, leo inu karina udjo ulaumu raha maraiya. Narilinde pvanu neze ntsihu zidjao. Pvanu neze ntsu zidjao, ata investiture, wasuwa djwambe kabla ya investiture. Naam. Kabla ya, kapvana uka coup d'État, kapvana uka coup d'État, izo. Ah, izo ndizo wadjo hamba, mana eka wandru wabuliya hata Azali hakantsi investiture ifanyishiha, ya wakati yo ze, ani, ya wakati yo nudjo kandza intervenir, apvo wadjo amba yo coup d'État. Na pvanu karitsi amba coup d'État, raha, karitsi wasuli daraja, hauka coup d'État djifanya. Coup d'État djifanya, ukana manga ro voti, ze voti kazigarolo, apvo pvafanyiha coup d'État. Yafanyiwa ne CENI, ne Cour suprême, ne sirikali. Apvo iyo ise kantsi. Pvabaki ndrongoo ndzima. Epvanu hondra le 26. Kapvatsi wandru wadjo upvenuha, holi wende mabaya nu yesare maentsi, wamba ukati djau. Kari hondro hata iwo kapvatsi zadjiri ya wakati iyo, ngaridjo djuwa ramba uka entsi kedjaka na madhwamana, e maraiya wadjende. E silence ilo ne makandida wane baanda ya nde mdzima harumwa wo yarengwa, ngweni ko thamani hindri? Ndjaparo wawaza uka pvala waka makandida bahi djeke wadaza. Marahaba mendji mze watru, mze Shamfiu, mze watru wadjau ngwao tengoni pvanu, ngwaone fikira yaho, bila shaka, haina raiya ngudjitamko djumwa e fikira yahahe. Harumwa e masuala pvenu hapvanu, e fikira yaho ngwaona mafikira manga harumwa e masuala pvenu hapvanu. Lewa ndani ya mse, yao. Na mwendelee. Lewa ndani. Sha ina shangiza ngaje, sawa. Upande wa siasa ilo masiwani ni mwe mwe kawo. Ni rema kwa. Na mi utabia, namna kawo, nde zindrongo, namna zendeleao masiwani. Sha, holi honde zadjiri, mimi ngamina ililo. Ilio ikao ngashini taabishao, ilio ikao ngashini taabishao, haukaya ntsuwona maslaha, e namna ikao rangu le 14 janvier, pvatsina ukaya redjei dingoni, sheleye, hata riwasuli pvanu. Badru, wandru wasuli pvanu kisiasa, unu muhima, na unu mdzo mdziro. Haina mdzima ndasi ikao mlazimu shawiri. Ele shawiri ndali. Ye Azali havotiwa za bari hindri. Yaka ushindana na ndo. Si wasari zireme. Rangu ndo wakati ya référendum. Ka haina mndru yadunga Azali harumwa baada référendum yahenda, haka umhalalisha. Apvaha Azali, omsetro unu, unu si nde ramnika. Haka rimhalalisha. Hadja harenge mwandzani. Au tsariri, risarude. Hadja harenge mwandzani wa maha mitsanu wa waziri wa ndani wahe. Yaka mwandzani. Sha pvanu kisiasa. Mndru ngena haki yake siasa nde na mndru, yake na wakati yambe bahi. Kiki yambe bahi. Ezilo ngamana Kiki hindri. Ezilo ngamana Kiki, ndapvo ikao harumwa wandru ikao waka wende, yende yasaruha, yende wendo, yende yambo tsi djau. Sha mi tsi ndaye politiquement. Sha mi ngamfanya jugement politique. Yende yasaruha. Haka rimmono. Rimmono harumwa she ikao shahe mahakama ye uya. Ndaye na Maître Larif. Yende hamba kazidjapvira. Rimmono Macky Sall hatolwa. Rimmono Kiki halalikwa ni Pastef ya Sonko. Basi ze ndrongo zila. Kiki, baada zila zadjiri, ya ko Sénégal, harumwa investiture ya Diomaye Faye. Horijo masiwani, il fallait rifunge Kiki. Ilazimu riboucle ze ndziya. Kiki harengwa. Sha, ekweli nga opposition Komoro. Azali mfanya zo zao. Opposition hau parti. Eba nkweli ngapvo parti, ngapvo parti. Non. Ritsifanye détail. Parce que kafanya détail, ngapvo iyo faiblesse. Kaena mndru ngwandzo kena parti. Yapvo Azali atsambaza. Na pvo ka Azali atsambaza, apvo ngudjo ruma. Sha, ekweli ngapvo opposition. Mimi sikafikiri, yakandza faida ta Ahmed Mohamed Yama, ema, mtsumo candidat. Ngamvunguo, euro mwe siasa ya Azali ndo. Ba, apvasa Kiki hafungwa. E baada Kiki hafungwa, euro mwe siasa ya Azali ndo. Ezipvirao nda zera Kiki hafungwa na leo. Ye maudu ngamwanongo hindri maudu ya investiture. Est-ce que wanu amini fo ukaya. Ela rifuizo ya hamba pvondze ukaya. Ngaridjihudumuo, ridje rimenye, hau ridje riziye, ngawena amini fo ukaya Kiki, eyakaya yatrende ya ze ndrongoo zinu, za hwenda na hudja, hafungwa, ngasina ha leo ntswanga, leo ntswanga, leo ntswane. Kutsuona mdru mhuu, kutsuona mtiti, yahamba tsi djau, ngasi hama ndepve ntsu mna mwana ula yafungwa, wasubutu wamba karidja ruma. Iyo siasa. Mimi ngami mhara. Mi mhara, holiho nde ze ndrongoo zidjiro masiwani, vis-à-vis ne politique. Ani, ro waremao, ro wakamba ngwaremao. Ro wadjo handza wareme, wamnika Azali, esho ndeho mbeni. Ngwarumiyo. Kapvanu, ele mhara. Holiho ndawe, ye fikira yahaho, uyionao, hau mufidi wadjo iona, badala ya izo zasa zapvira, upande waho, upeza matso waho, utoao, harumwa ze fikira, ujimlisa, wajimlisa, we. Mi ndjo andza ri huyu wafungwa. Kisiasa. Ha? Ndjo andza ri huyu wafungwa. Emdru ka huyu mdru afungwa, mdru fanya, mdru siho ndziani. Mdru hamba tsi djau. Ngamdjo unika za satse na watsu hau wadiwaza. Sonko haka hafungwa. Ha? 15 jours avant, hamba e candidat wangu, nde mwanashe wangu. Ha? Uwo mdru akawanile ntsi yahe. Eka djavotewa. Eka mdru hamba ndo Komori. Ngarandzao rilale ne mdrumshe, sha ngarome kanga mwandzo. Sho nde shiritabisha o maswali. Marahaba mendji, mwananyasi wadjitamka, ngaridjo urenga mdru mduhazi wahe le tengwe, ili aribaye wo mpango. Bila shaka haina pvahanu pvwatsohashe isinde. Haina pvahanu pvwatsohashe isinde, mze watru bwana, ngaridjo kana, esabiki uhele wa Komori ngwahuonao, ngwaudunga wa makati ya. Endelea, mze watru bwana, ye fikira yaho fikira ya kimduhazi djumwa, ye hawa iliyo, djumwa ye situation iliyo pvontsi dju, uliho wo mdru mduhazi waona zindji, ndo, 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 edja zinu zidjiriwe makati yanu, harumwa makati hanyu kabla yahe mkolo, ba, wakati yahe mkolo hata hundra pvaha inu, zinu ngozone namnadje mze watru bwana. Salamu alaikum. Katsina djani hwambiye bo mze wahangu wa ze ndrongoo za siasa. Kudjo tabiha. Endelea. Ukaka pvatsi pvanu hapvaha ngapvo hanywa. Ndrongoo wao République. Sha kapvatsi siasa kasi liwaze za djana, lirantse za leo. Eka leo, Hassan afungwa, Sikari mdji, Maudu Mahamdu afungwa, rilize bwabwabwa. Sudjo ka ngare nende ya. Liwaza kanyo ntsi pia, harumwa djana. Samada si sontsi pia, harumwa djana. Si uyenga Kiki, hau si uyenga opposition. Wewe journaliste, unambiye mdzima. Pvanga we hunu, ngapvo zilo hula zedja hunu sha nyi wakati wahamba, wendo djindu lendza ze ndrabo. Ndrabo usahuzi. Nganyi pvanu. Haina mwahamba pvanu, sha tout de suite nizo ngaziwaswili hunu. Eka tsi ndo hunike siasa kahale. Ne siasa ilo hapvaha. Yapvo izo ndrabo. Hauka kuna hwelewa. Hauka siasa kahale ikana hindru. Ikana hindru sha ngwawo mastehi. Yapvo ngoishiyo hau, leo kapvatsi mastehi. Hauka ngapvo ndrabo zindji, hauka nyi mama maskini haku, mapauvre haku na nyi ngamdjikazao. Nyi kamdjuka matajiri raha mwedja hiba. Haini utsaho yende, haini utsaho plasi, sha kutsaho plasi ya widzi, sha kutsaho plasi ya hushinda ukaya haune ye Komori. Wapva ushindelewana. Ele womwe tsodjuha muo za barihindi. Utswenda hule za Sambi hawona. Juzi razila hafungwa, yarungwa ndo. Juzi wana hangu, ayi wadjuwa hangu. Waso pareni, wafungwa, ezo mwahamba ndazi, Mnyezi Mungu kaumwelipva. Hauka Kiki woyi, inyi malaba. Kiki woyi nde mndru yamba ukaya, wao karidja waruma. Zila kazangwa. Waka wala kwadja kaudjiwanilia sha waka uriwanilia le suala, e masiwa ya Komori. No watoto wala ngwao yapvo watoto 44. Ngwao prison wasa wafu wasa ngwao na uo. Waka ushindelewana. Ngudini huni hadisi ya djana usiku. Wola moto yafuma, ye moto yafuma. Apvo ba ushindelewana. Ye moto yafuma, e militaire yafuma, ola moto ola juzi. Hata wendzahe, kapvatsi uzambo. Ngapvo ba ushindelewana, ngapvo na mwabuliye. Izo nadjohandza mimi, ha wallahi, kani huniko ba kinyume, tsidjohandza ba nke calme. Haina mwanadamu yake calme. Hauka si rilo hunu, ngarilizo bwabwabwa ya bure. Kiki hakana fedha hahe hamnikani hula, rahula, rahunwa pvange pauvre. Katsina mwanadamu audjoshinda mwambe ukana djuha. Riwono mana mna wazamba, wandru wakandaona Sambi, warume ezi ya Sambi, apvasa inu wamshililia. Wakandaona Mamadu, Mamadu katsina ezi, wamshililia. Wakandaona Kiki katsina ezi, wamshililia. Wakandaona Azali apvasa inu. E message wadjoresha Azali, ili yaelewe wo msomo wahe raiya mkomori, ne siasa Komori. Haukana, walondaona Azali apvasa inu, ngwadjisoma. Na si riwono wakati wahanyu, rika wishi hadisi, haina mndru yaka Mohamed Taki Abdul Karim, wo Mohamed Taki hata adje afe. Kweli. E yaka Shuma, wo Shuma hata adje afe. Kweli. E yaka Basidjuso, Basidjuso hata adje afe. Kweli, kweli. Said Hassan, na uko djaka ni kwa matraka, uko djaka na ezi. Hata. Kinyume, no walio waka leo. Mada Abdallah, waka Mada Abdallah hata adje afe. O msomo waka ulazimu warenge ezi hindri walo harumwa ezi apvasa inu. O msomo waka ulazimu unika walo harumwa ezi apvasa inu, ili waesheleye, labala bwa Taki, kauha uone ezapvira. Ngamsubutu nihwambiye, uka wo wandru warumao harumwa ezinu, ushiliye hadisi. Wandru warumao harumwa ezinu, wanu wandru waka mapauvre. Dja bwana. Leo wahundru pvahanu, wandjia ngwarengo ze fedha zahatru, mahususu ne fedha he diaspora, na weka uha we wa minase. Sababu ushindelewana. Yapvo baisha Azali hawa hula madziambwa. Sababu ushindelewana. Kwana huishi. Marahaba mendji mzo hatru bwana, kalima la mdru hazi, ndelaka udaya umpango wa hatru pvanu makati yanu. Ewa apvasa inu, hama namna kaonga monao, haina wakati, si urenga. Ngaridjo tsengela dakika ndzima, dakika ndzima, ngaridjo tsengela hunu wazee, haukana, ulionga kalima la kindru hazi, ye mzee undjo renga dakika ndzima, honda dakika mbili. Ndjadjo kapvanu ndami ne mzee, ke mzee karenge dakika ndzima, adjimidjahi. Ikarenga dakika ndzima harumwa le tengwe, hauka ngaridjuwa ukana Midjahi, miongoni mwa wandru wadzima wa falakha ya, wahe le tengwe linu. Ndzatu Midjahi, dakika ndzima, harumwa ye hawa ya siasa iliyo wontsi dju ye makati ya wayo. Sha haswatan, ndo mgamatilo wahe waziri mzamani, Mohamed Daoud Djikibala Pora Kiki. Randzi ndo usiku wa juzi, katsure mwani klimu, katsure mwani vantila, ngure mwani malundi. Sha omgamatilo wa Mohamed Daoud Kiki. Ikao hakandza adjuruhilwa, habaliya endo mahakama, ende yadjulize, yaukana tsandza ndjuruhilwa, ye mahakama baanda yauka yazingare mafudjari, wakauha wagamata, ola ikao, nde yakandza yaulao. Baadhwi ya wanu, haina mndru ngwambo ze fikira zahahe, haina mndru ngwambo izo ikao ndo yaono maslaha, yo nde liberté d'expression, o upande wahaho Midjahi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Zo Faru, lipvo wawe dju, ukawe nde journaliste kawo wahe diaspora lo pvanu. Apvo ladhima ridodjibu ye makalima djama ndanu pvo yahadja. Sha monsieur le journaliste, ngamwandzo nuhambiye uka inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ye ha sababu hindri? No mrengwa wahe raisi wahe Orange, ancien président wahe zehele za 2024. Halafu, rehungono ze hali ze habari zalawana. Ke raisi wa ingwandzo arendwa nayi, awakazizwa marambo. Eya mkazize marambo yawo na zila wanda wamba we mdru ingwandzo arirende ndrongo. Wende wapulile wala wamrenge wamwehe ntsi. Yo ndo mana rishangao, ka ewa Komori, einu nishani hindri. Monsieur le journaliste, hata wewe binafsi, ngodjelezo, we mdjelezo ka Komori, hula kahutsi nishani. Hula kahutsi opposition. Haukaya bo Mwinyi Baraka, wena Abdou Soefo, na Prezida Buruhani, mlo pvala, mwawono ka mkazizwe marambo. Razida yenda ye ihantswa pvala, wola yendanyi. Leo eyaka usubuti yerongowa. Yarudi ya déplacer yenda mahala nikao pvamwedja neze, ne pinisiwa nikao ne sirikali yegwezi sha nvu zinu. Sisi ngapvo baadhwi risantewo, ke ila tsi nde déplacement yahe ya Sénégal. Hauka mbaba wo imndru wandzo pouvoir. Mbaba wo yatsuoneha pvala noye una mndru wa opposition pvala. Mbaba afanya djentsu Sambi waka uswalo msirini. Sambi yaremwa le koti mbaba wandru wa mre woriho. Epvanu mkomori ngarandzo ridjuwe, nyi wandru ikao nganyi maadhera, hau nganyi harumwa ze parti za kisiasa. Pvanu nyi ufanya siasa avec conviction, za fikra, idéaux, fikra za leader wa siasa, au mkomori ufanya siasa, o wakati ola mndru wa siasa, yalo ne mba hindru ya mnikao. Monsieur Badru, ntsina utsamba la mahala nikao ndjandjiya. Eka ntsudjitamka nayi, ba ukula wenzingamanya, ça c'est bien. Bapvo ngorisomo. Mimi e leader woyi wa Orange. Rangu djana hata leo mi ndaye. Wallahi bo Badru. Enge tsi ndapvo ritsona ruhusa. Yo ndo hamba ze hatwari yaka urambia ne ze danger. Nizo yatumani. Enge Komori wana wandru wema. Bahi wakati unika uladhimu ndjitamwanye. Ya, apvo mana radjiruhusu rosali suala ilo ndapvo karono yokana. O wakandaona harumwa e siasa ya Azali djana, Azali 1, wao ndo waroha wangaria Sambi, windjini hao. O wakandaona Sambi, wao ndo waroha wangaria Ikililou Mamadou. O wakandaona Mamadou, wao ndo waroha wangaria Azali. O wakandaona Azali, wao ndo wa leo inu, wadja warendao zinu wafunga Sambi. Epvanu, ani, ye population ya Komori, ye direction yahao hindri exactement? E direction ya Komori, inu ngaridjo hamba ze nvu zatru riwarihao, riwariha. Haukaya bo Badrudine wa Komori, kapvatsi wa ukwatsu yenshi pvatsi nami. Ohatru mtsodjo hambia eza ewa tsi ndo ndeyo wandjuwa woka, ndjaheza dara mdarudeni. Sho uhatru emana walona mweyo kapvatsi mndru ya pvolo wa hazini wa sirikali sha ndami. Na undreri yalinga mwedo tsi wola le guni la ntsohole. Halafu, e population ya Komori, kwatsu ripanse sha ngwao djumori la pizza, na mdje, na mdje. Eka ridja pvo sitsoka hama ndawo rirendehe mafukara. Ondro wanu wahara urirenga ze akili zahatru ne hali riwasaidia wo pvao warisaidia. E bwana woyi yahunulwa yasiswa pvontsi. Wangazidjamba kana yo tsomo hararu, yo tsindzwa. 2019 warenge, 2024 tso yarenge, hafungu Sambi, hafungu Salami, hafungu Kiki, hafungu Archimède, eka wa Komori wabuliya pvanu ipviri pvanu. Ngapvo shawiri yahe Komori. Ngarihwambia uwo Badrudine. Ridiri shahidi zizo wa masiwa wa Komori walo Komori. Ukaya, o babu funu ne hali rangu dihe matso hali rono shida. Dawo wa mwando. Bahi bo Badrudine kale wetsu djo sambwani bombo. Ngamhula pviyo. Rando hatru wandzaya. Bo wanashe wangu mlo yapvo. Na msihe beka mulwaya. Ngamdjo renge garanta ho wanashe haho walo yapvo. Apvo mie mtsofanye mba apeli iyo, etso sapvo, pvo Place de l'Indépendance, pvo mshanga ma mwanashe wangu. Wende wa benu tsi haki. Eka wandru wodungu ndizo kwadjodunga, sho wandru walo Komori, wala wesa ani wadanganye zi akili. Ntsudjuwa ndrongo wandzao, ntsudjuwa ndrongo wazengao. Sha ze nvu zahatru ndo wadjala hawo. Kiki de la République, Kiki de la République, Kiki de la République. Leo inu hatru wa magobani habalwa. Monsieur Badrudine, naam, ngamdjo djitamka ho radji yapvo mke, fais attention. Naam, naam, endelea ku. Engo dju. E mbwana yahe ntsu yahe le 14 ou le 24. Yahe ze vote. Le 14. Emane nkodwela yatsupvaha. Emane nkodwela yatsupvaha. Ani, kwatsoka hama magondzi. Lila litsotrende wala wasihi. Sha ngamwambiyo. Ukaya Kiki de la République, il est toujours Kiki. Ngamlose amula sedevi pvanu. We mndru wahe mipvatso yinu. Nihwambiyo ka Kiki, wallahi al-azim. Wola kadjafa wenyi. Sha ngamwandzo nihwambo ke zapvira le 14. Pvala risomo. Sha si wandru rarengwa mwanadamu pvatsina haki. Bo Badrudini. Il faut pvatsu ritwali. Marahaba mendji, apvo wangalizi watukufu, ele dji lahe Mkomori, ngamwonao yaukana rikaya harumwa le tengwe lahe Mkomori, wa Komori makati yanu, mzidungu haule na uradji, mwishiya, haule na uradji ye makati yanu, apvo nge apvo ngamdjo kaza pvanu, hata usiku wa maudu ngaridjo redjelana, mwishiya haule na uradji ye makati ndanu ayo mwisa. Ono, mdjitamko waho wa Komori, haule na uradji usiku wa leo inu, mwishiya zera ayi zaho wa Komori pia. Aoye.